akatswiri azakafukufuku ochokera m'mayiko osiyanasiyana muno mu Africa kukambirana za mmene angathandizire ntchito yoteteza nsomba komanso zinthu zina za m'madzi. Izitu zikungosonyezeratu zakufunikira kwa nsomba pa chuma cha dziko osati la Malawi lokha komanso mayiko ena onse pa dziko lapansi. Nsomba ndi imodzi mwa zinthu zimene zili ndi kuthekeranso kwakukulu kopititsa patsogolo moyo wabwino wa alimi komanso nzika za dziko lino. Koma kusintha kwa nyengo ati kukhudza kwambiri ulimi wa nsomba m'dziko muno. Anansi Tembo ndi nduna yona zachilengedwe ndipo akutsindika zakufunikira koyika ndondomeko zoyenerera zimene cholinga chake ndikuonetsetsa kuti nsomba zikusamalidwa ndi kutetezedwa bwino. Timadziwa kuti musodzi anthu ambiri ndimene amapezamo cholowa ndi amatha kuyang'ana mabanja awo, amatha kutumizana awo ku sukulu ndi tikukhala it's a way of life. Koma tikudziwa mmene zakuchitikira kuti nanga sitikuchulukana anthu ufe ndi nsomba tikamangopitiriza kuwedza mmene takatupangira kumbuyo ndiye kuti zikutithera tikuonanso anthu amati ukawedza koma osamabwera kalikonse. Pamene zinthu zikusintha, pamene ulimi wa zinthu zosiyanasiyana ukusintha, ndi nthawi tsopano yoti dziko la Malawi liyambepo kafukufuku wofuna kupeza mbewu za nsomba zimene zili zopirira ku matenda, zokula mwansanga komanso zosavuta pa nkhani ya chakudya. Sabata ino tikubwereranso ku National Aquaculture Center kumene kafukufuku wotere ali mkati. Dziko la Malawi likuchita kafukufuku wofuna kupeza ngati nsomba yaikulu ya catfish ili ndi kuthekera kowetedwa m'madzi a ku Malawi komanso ngati nsombayi ingakhale limodzi ndi nsomba zina zimene kwawo ndi kuno ku Malawi. Akatswiri pa nkhani za ulimi wa nsomba akuti nsombayi imakula kwambiri ndipo ndi yosavuta kuyidyetsa kamba kuti zambiri mwa zakudya zake ndi zamasamba. Izi zikutanthauza kuti alimi atayamba kuchita ulimi wa nsomba imeneyi atha kumapeza phindu lalikulu. Chatsala pano ndi choti akatswiri ayiunikire bwino nsombayi pofuna kuonetsetsa kuti sikuyika pa chiopsezo miyoyo ya nsomba zina isanaperekedwe kwa alimi. Koma kuti nchifukwa chani akatswiri ayika chidwi pa nsombayi pakadali pano? Atiwonge Soko Nyirenda ndi mmodzi wa akuluakulu azakafukufuku wa ulimi wa nsomba ku malo a National Aquaculture Center ndipo akufotokoza zambiri za nsomba ya mtundu wa catfish ndi nsomba ya chilendo yoti simapezeka kwathu kuno ku Malawi. Komano pa station pathu panopa inapezeka foti kunoko ndikuka kwa kafukufuku. Ndi nsomba imeneyi anayiona kuti ili ndi potential. Chifukwa choyamba imakula kwambiri komanso chakudya chake imapanga depend kwambiri pa zakudya zachilengedwe ngati maudzu imadya ngati zimenezozo. So nde muona kuti ikukula kwambiri komanso in terms of feed it's cost effective, si imadya kwambiri. Olomuta ati muipangire feed yake ngati protein source yake ndoti mupanga plant based protein source instead of zathu zina zomwe timazipanga protein source yake imakhala fish meal which is a bit expensive than imene isono. Nde kafukufuku amene timapanga ifena kuti kodi nsombayi titati tayibweretsa kwathu kuno tayiona ubwino wake komano idzakhala bwanji ndi nsomba zathuzi. Mudziwe chonera kuti nsomba zathu zomwe zimapezeka ku Malawi zimapezeka ku Malawi kokha,
sizimapezeka kwina kulikonse. Nde ifeyo it's like a pride kwa Malawi ife kuti tili ndi treasure yathu yoti sipezeka kulikonse. Inde as long as tikufuna kupanga improve ulimi kwa thandiza alimi kuti azipeza nsomba zokula nsanga komanso tionetsetsa kuti zachilengedwe zathuzo sizikuonongedwa. Nde inabwera pa station pano kuti tipange study kuti kodi imakhala bwanji, imadya chani, imabereka bwanji. Nde titati tiphatikize ndi zathuzi ikhala bwinobwino siwononga foti pali macases ena ngati ilese ku Lake Victoria or Lake Tanganyika anabweresa amati Nile perch nsomba ya chilendo yoti makula nsanga komanso samadziwa kuti it's carnivorous, inapezeka kuti inadya nsomba zonse mu nyanja muja. Nde ife ma situations ngati amenewo sitimafuna kuti azachitikeso kutiko ku Malawi kuno. Ifake tinaibweresa kai pa station pano kuti tipange study, tikamaliza kafukufuku athu ona kuti okay pano tavomereza tadziwa chilichonse cha nsombayi itha kukhala bwino ndi nzake. Nde tizathano kutsogoloko ma policies athu akazatiloleza tizatha kuyitulutsa ndikumapatsa alimi kuti azitani aziweta. Koma padakali pano mlimi akapezeka nayo timakalanda chifoti boma silimaloleza kuti munthu atani akhale nayo nsombayi foti imatha kukula kufika mwina 4 kgs 5 kgs which is bigger than chambo wathuwa. Nde 4 kgs 5 kgs zikhalemo 20 munyanja muja ndoti kapati kamene koko nsomba zisafala foti zizidya kwambiri komanso zizipanga occupy space yambiri. Malingana ndi Anyirenda mulimi wa nsombayi muli phindu koma kuti sangayerekeze kuyipereka kwa alimi pakadali pano. Ena tsopano nkumafunsa kuti chidwi cha dziko la Malawi ndi chotani pa nsombayi mpaka kukhazikitsa zipangizo ndi nthawi komanso akatswiri kuti ayifufuze. Okay. Potential yaikulu imene tinaona ndi kukula kwa nsanga komanso imakhala ndi mnofu wambiri. So mukaona pa fish processing mukaona in terms of mukapanga process kupanga mafileti aja amakhala odulirako. Ndio kutanthauza kuti iyi nsomba imene yaikulu imenso ili ndi mnofu wambiri izitipasa mafileti otani ochuluka. Nde kuti ngati mulimi ali ndi access ku nsomba iyi and akupanga fish processing kumaputulutsa mafileti ndoti value ya nsomba ija ikwera kwambiri pogulitsa mafileti aja. That is one of the potential imene tinayiona. Komanso nsomba iyi it's very marketable kumisika yakunja. Nde titati takhala nayo ndikumayipanga export. Nde kuti so Malawi izipanga gain forex kudzera kugulitsa chani nsombayi. Pamene kafukufuku ali mkati alimi akukumbutsidwa kuti dziko la Malawi lili ndi mitundu inanso yochuluka ya nsomba imene atha kupindula nayo. Ulimi wa nsomba monga kampango, chambo komanso milamba ndi wopindulitsa. Koma chofunikira ndi kuzindikira momwe alimi angasamalire nsomba zawo ndi madamu awo ndi cholinga choti apeze phindu. Mayi Nyirenda akuti ulimi wa nsomba ndi wopindulitsa kamba kuti ngakhale nthawi zambiri umachitikira m'mitsinje ndi m'madambo, ulimiwu umagwiranso m'malo ena amene nthaka ena aguga ndipo mlimi sangabyalemonso mbewu ina iliyonse. Ulimi wa nsomba kunena chilungamo ndi wopindulitsako basi chifukwa chokuti 1 mumayika pamene malo aguga, pamene simungathe kuyikapo olompunga olochimanga mutha kuyikapo damu la nsomba. Nde kuti ulimi wa nsomba ndi wabwino kuti umatha kupanga utilize malo amene angokhala. Komanso pamalo ochepa ko basi lese kuti mwakumba damu la 400 square meters. Mu 400 square meters mutati mwayikamo tikamalangiza anthu timene kuti lese kuti tikupanga stock 6 fish per square meter. Mupange 406 ndoti muona ndi nsomba zingati zomwe mwalowetsa mmenemo. Komanso imakhala pa mtengo wotsikirapo. For example, lese kuti wagula nsomba zako ana nsomba amene timagulisa ngati kunoko 30 kwacha eti nde wazagula 1000. Walowetsa ndalama zako wagula ana nsomba 1000 imene ikupatse ndokuti ulipira ndalama zinga 30,000 kwacha eti 30,000 kwacha wagula nako nsomba wakayika mu damu wadyetsera zamba kukula nsomba zija. Zakula utenga nsomba imodzi chambo pansika imagulitsidwa 1200. Nde mupange nsomba 1000 times 1200 upeza kuti iku 30,000 yako unalowetsa ija ipezeka kuti yatuluka komanso yapereka ma percentage even more than that. Nse ulimi wa nsomba ubwino wake ndi kuti it gives you a return of 50% of what you invested.
nde ubwino wa ulimi wa nsomba. Komanso ulimi wa nsomba kupatula amene popoti ndrama komanso nutrition wise nsomba tu ili ndi mafuta abwino kusiyana ndi nyama zomwe zimatha kubweresa gauti, zimatha kubweresera ni cholesterol problems, ma heart diseases. Koma nsomba muli omega 3 ndi omega 6 amene ali wabwino ambiri, mafuta abwino ambiri muthupi la munthu in terms of ma heart diseases yachi. And anzathu kunjaku amakolola mafuta amene aja ndikumapanga mapills amene anthu amatha kumamwa kumapanga boost nutrition yawo. So nsomba ndi yabwino kwambiri. Tikamauza alangizi wina akanapanga kafukufuku kuti mudiso la nsomba lokha muli ma nutrients onse ma nutrients onse amene mungafuna tete kuti mwana wang'ono kuti muzimudyetsera mitu ya nsomba ija muona nzeru ku skulu asiyana ndi anzake. Olo ndikupaseni a practical example. Mukaone ana amene amapezeka mbali ma lecture areas ndi ana akuntunda. Muzaone thanzi lawo limakhala losiyana. Ana akuma lecture aja amakhala thupi lowala bwino komanso osalala chifukwa chokudya kwambiri chani nsomba. Chimodzi mwa zinthu zimene zikupangitsa kuti ulimi wa nsomba ukhale paokha makamaka pa nkhani yobweretsa phindu ndi mfundo yoti mlimi amakolola kangapo pa chaka. Izitu ndi ndalama nthumba chaka chonse. Mayi Nyirenda akufotokoza kuti nthambi yawo ikulimbikitsanso njira zokolola nsomba pang'ono-pang'ono ndi cholinga choti alimi azitha kupindula ndi ulimiwu chaka chonse. Akapita m'madera kukaphunzitsa alimi, alangizi amalimbikitsa alimi kuti nthawi ndi nthawi adzilekanisa nsomba zazimuna ndi zazikazi kwa kanthawi ndi kuzazibwezeretsanso m'madzi pa nthawi imene akufuna kuti ziswane. Izitu malingana ndi Mayi Nyirenda zimathandiza kuti nsombazo ziswane mwananu. Zimakhala tundizitsa kutere ku nsomba yayimuna ija ikafuna kupanga attract yayikazi eti ngati tikakhala anthu timapeza kuti kuphoda kwa nsomba kumakhala kupanga chitsa. So imene ili ndi chitsa chachikulu chooneka bwino nsomba zazikazi zimatani zimathamangira amene uja ndi amene amapanga meti ndi ambirimbiri. So mukakaona mu damu lathu tikaphwetsamo madzi mumapezamo muli chani zitsa. Kumeja mumakhala competition ya ndithu kutere kuti tikamayika nsomba mu damu tikamapanga timati stocking timaonesesa kuti nsomba iliyonse yayimuna tiyikire amuna akazi kaya atatu olofolo kuti at least ithe kugawa mbewu yake. Ndekuti imenenso yapanga chitsa chokongola kwambiri makhala kuti imene yoyo majinsi akeso ndiyotani abwino kwambiri. Ndekuti nsomba zanu zimakhala za quality. Nzitsatu zimene zizi nsomba imanyamula doti ndi kukamwa. Nde imakumba ndikumapitisa pambali. Mene imapangira chikatapira choti kukumba kuyika pambali, kukumba kuyika pambali mpaka na imapanga seko bwinobwino. Paliso nsomba zina ngati mu ocean zimatha kupanga seko ija koma ndikuyipanga ti maluwa doti lokhalokhala koma imayigwirisa ntchito kukamwa ndi mafinzi yake just to attract zazikazi. Poyamba paja ndinazachula kuti timagwira ntchito ndi a GIZ amene abweresa ukadaulo wina umene akuyuza fish trap. Fish trap iyi ili ndi an improved version ya mono imene makolo athu akhala akugwiritsa ntchito. Anaona kuti pamene tikalowa mupondi muja tanena kuti muli zitsa tikamayendetsa moneti imakumba zitsa zija ndikusokoneza zonse zija zoyitana zazimuna zitane zazikazi olomwina zinayikira mazira ndoti mubalalisa mazira onse aja komanso mukamapondaponda anthu amene akuyendetsa neti aja mumabalalitsa zitsa zija. So iyi njira ya fish trap imene yabwera ndi GIZ ndi imene ikutithandiza kuteteza zitsa zija kuti ifeyo nsomba zathu zithe kubereka momasuka ndipo ana aja tisawasokoneze. Nde ulangizi umene tatengako kwa GIZ ndikunena kuti mwalo mwa maneti amene timalangiza kale pano patiloweneno njira iyi imene tikuti sustainable yogwirisa ntchito chani ma fish trap kuti titeteze zitsa zathu zija kuti nazonso nsomba zipeze mpata woti ziyikire bwinobwino ndipo ana awonso akule kuti mulimi apeze phindu. Mayi Nyirenda ndi mmodzi mwa amayi ochepa chabe amene ali pa mtima penipeni pa ukachenjede ndi kafukufuku wa ulimi wa nsomba m'dziko muno. Iwowa akulimbikitsa amayi kutenga nawo mbali pa kafukufuku komanso ulimi wa mtunduwu
ponena kuti pali zinthu zambiri zosangalatsa zokhudza khalidwe la nsomba zimene azipeza kudzera mukafukufuku. Sekta yathuyi simuli amayi ambiri. Tikayang'ana mu onogramu ya fisheries kuntundaku tili ndi amayi amodzi amene ali deputy director. Nde mukamatsika uku mwina kuli azimayi atatu olo ngati si 4 amene ali maudindoko akuluakulu. Enawo ndingona kuti mu fishery sector 80% ndi azibambo, enawo ndi azimayi. Nde ineyo chimakhala chinthu chonyadisa kuti I am one of the pioneers amene ndimatha kuima nawo in man dominated field and ineso ndikupanga nawo contribute. So I would urge atsikana kunjako kuti osamaopa ma sciences. Iyi ndi field yokoma kwambiri. Mukandona ine ndimasangalala kwambiri because I am here working ndi zinthu za moyo and science ija ndikuyigwiradi daily ndi daily. Kwa ine ndi chinthu chosangalatsa kwambiri. Poyambapo ndinkayiopa ineyo science komano kuima lerolo nditha kuphunzitsa olo wina aliyense. Nde ndikuwauza atsikana kunjako azimayi anzanga amene ali interested kuti tapanga ni venture into scientific areas like fish farming or whatever science oriented area ngati veterinary and medical. Ndi zinthu zonyadisa kwambiri so that kuti nafeso azimayi tithe kuwala on a global stand ndikutha kumapikisana so ndi azinzathu amunawo. Tsopano vuto lina limene alimi ansomba akumana nalo ndi kusowekera kwa chakudya cha nsomba. Komabe malo a National Aquaculture Center mboma la Zomba komanso mu mzinda wa Mzuzu akuchitapo kanthu pofuna kuti vuto limeneli litheretu. Nkhani ya chakudya mu ulimi wa nsomba komanso ulimi uliwonse olo wa ziweto ndiyo vutirapo. Chifukwa mukamakamba production mpeza kuti 60 to 70% of the production total cost imakhala chakudya. Nde kumalawi kwathu kunoko as part of Department of Fisheries ya kudzera mu ma research centers ngati National Aquaculture Center tili pakafukufuku wopanga chakudya chathu. Ifeyo ku National Aquaculture Center tinapanga ndithu formula yathu ya chakudya chathu yomwe timadyetsera ndithu nsomba zathu komano sinapangidwe certify. So pamene tikupanga beka fukufuku kuti tipange proof kuti chakudya chathu cha nsomba chomwe tikupanga kunocho chitha kupanga improve ulimi wa kunoko kuti so tipange compete pa market ndi anzathu aku Zambia amene akubweretsa chakudya chawo. Ifeyo tidakapanga beka fukufukuyo koma kuthekerako tili nako ngati National Aquaculture Center ili ndi kuthekera kwa kupanga produce 3 tons of feed in a day. Komanso ku Mzuzu
kuli Mzuzu Aquaculture Center imenenso ili ndi chigayo, imenenso ili ndi kuthekera kopanga 2 tons in a day. So mukaona ma stations awiriwa titati feed yathu formula yathu ayipanga certify. Nafeso titha kutulusa feed yathu ndi kumapanga compete ndi anzathu aku Zambia, that by competing ndoti tapanga increase competition pa market, ndoti mitengoso nayonso they will reduce kuti azipanga attract chani anthu ogula. Nde pamepopo tidakali pakafukufuku tungopempha amene ma partners amene akutimvera sikulana kuti if they can come in to support us in kupanga advance feed yathu kuti nafeso tiipange certify tiike pansika alimi athu azitha kupanga access feed yochipirako komanso azipanga access dziko lonse. Fwa iyi ya Zambia iyi ngakhale ili pansika komano it's in ma places owerengeka sikonse komwe imapezeka ayi. Ndati tati nafeso yathu iyi ndanitchula za kunzuzu they have the capacity, kuno kuzomba ndi capacity. Ndati tati kunzuzu ndoti azipanga distribute ku north, ifeyo ndoti titha mapanga distribute kunoko pa center ndikumathandizana kunzuzu ndi akuti akuno ndoti wina aliyense mulimi azitha kupanga access chani chakudya cha nsomba chomwe chili chofunikira kwambiri tikamakamba za ulimi wa nsomba. Kupatula phindu la ndalama limene mlimi amalipeza kudzera mulimi wa nsomba, ulimi umenewu ulinso ndi kuthekera kopititsa patsogolo umoyo wa thanzi wa nzika za dziko lino. Tsopano m'malo ongokhalawo ngati sitibzalamo mitengo, tatiye tifunse alangizi kuti atithandize za mmene tingakumbire madamu kuti tiyambepo ulimi wa nsomba ndi kuchita bwino pachuma.